Nej tus ntau tsiaj ntau tus na. Nej thab tus peb los, thab tus peb los. Puas tuaj yog Vaj? Puas tuaj? Puas tuaj tus peb los? Tuaj tus peb thiab, tus nuav tuaj. Cov tus peb ntshai, tsis muaj neeg tuaj. Cov tus tub ncaws tso. Ua yog, ua yog, ncaws xwb. Ua yog, ncaws xwb. Ncaws saib tiag tiag, yam nrau twg. Me ntsis ncaws rau tus ntaj los lab khiav. Ncaws no. Cug qi, cug qi. Nej cug qi, cug qi, cug qi. Tus loj niag. Cov nyuag me, tshav thiab khiab mas nws yeej paub tias nws yuav ua yam hauj lwm twg li, tsis xaiv no na. Nrau tsis muab, nws nrau kom zog tas xwb. Yog cov qab kub tseem muab xwb. Ua tau tus tub, tus tub. Ua tas. Tau tiag kom yuav pab tus xwb, tau tiag, tau tiag.